Selâm aleyküm, bugün Qırım işğaliniñ 734-nci künü ketmekte. Efirde Zaman, studiyada sizlerni men, Şevket Namatullayev, selâmlayım. Partonitte araba yaqqan eki insannı yaqalağanlar. Bu aqta Yalta 24 haberler agentligi yerli sakinlerge esaslanıp bildire. Resmiy olmağan malümatqa köre, cinayette ğarbiy Ukraina sakini ve qırımtatarını şekleyler. Sanki evlerinde keçirilgen tintüv devamında patlav aletlerini tapqanlar. Politsiya bu malümatnı ne tasdıqladı, ne de red etti. Gazetanıñ malümatına köre, şeklengenlerni Aluşta şeer mahkemesine celp etkenler, anda ise apste tutmaqmı ya da azat etmek kibi meselesi çezilmek kerek. Belli ki, Yalta regionında fevralniñ 28-ne keçer gecesi on eki araba yandı, martnıñ birinde ise sekiz. Yanğınlarnıñ birinde ateş qavehanege de keçti. Aqmescitte Taras Şevçenko doğğan kününi añmağa ruhset bermediler. Ukraina medeniy merkeziniñ vekilleri onıñ abidesi yanında martnıñ doquzında miting keçirmege planlaştıra ediler. Bu aqta merkezniñ azası Alöna Popova bildirdi. Onıñ sözlerine köre, yasaqnı yarımadada taun hastalığı sebebinden ilân etilgen fevqulâde vaziyetnen bağlağanlar. Belli ki, keçken sene miting Aqmescitniñ Gagarin bağçasında keçirmege ruhset berdiler. Lâkin miting soñunda üç insannı yaqalap cezaladılar. Qırım sakinleri domuzlarnıñ taun hastalığı sebebinden Nazirler Şurası ögünde narazılıq aktsiyasını keçirmege planlaştıralar. Piket martnıñ yedisinde saat 12-den aqşam saat 5-ke qadar devam etecektir. Teşkilâtçılar eñ azından 1,5 biñ insan çıqacağını işandıralar. İnsanlar taun hastalığı sebebinden ilân etilgen fevqulâde vaziyet lâğu etilgenini talap etecekler. Halqara qanunlar Qırım sakinlerine rus ordusında hızmet etmemege aq bere. Bu aqta Krımskaya pravozащитная группа yolbaşçısı Olga Skripnik bildirdi. Onıñ sözlerine köre, Rusiye işğal olunğan territoriyada insanlarnı orduğa çağırmağa aqqı yoq. Bu halqara qanunlarınıñ bozuluvıdır. Hızmet etmege mecbur etseler, uquq qorçalayıcı kelgen celpnamenen beraber olarğa şikâyet yollamağa rica ete. И если говорить о международном праве, то один из документов базовый, который касается вопросов призыва в такой ситуации, как в Крыму, является Женевская конвенция и ее 51 статья, которая четко говорит, что в случае оккупированной территории да, государство, которое контролирует на данный момент эту территорию, не имеет права призывать в свою армию. И воспрещается в том числе пропаганда и давление даже для добровольного поступления. То есть, во-первых, запрещается принудительный призыв, да, если люди не хотят, а их призывают. А второе, запрещается даже пропаганда. И тот момент, что пропаганда в Крыму довольно сильная в условиях общей милитаризации, на самом деле, с точки зрения международного права, это также является нарушением со стороны Российской Федерации. Через инструменты международные можно добиться, чтобы вообще в Крыму не было призыва именно в связи с теми причинами, которые я выше называла. И для этого необходимо собрать и задокументировать и правильно подать факты и обратиться в соответствующие инстанции о том, что вот Россия, несмотря на то-то, то-то, проводит призыв. SBU yaqalanğan Azov Krım grajdanlıq korpusınıñ yolbaşçısı Stanislav Krasnov Rusiye vatandaşınen telefon vastasınen keçirgen subetni açıqladı. Belli ki, Krasnovnı telükesizlik hızmeti Rusiye razvedkasınen çalışqanı ve silâ saqlağanında qabaatlay. Taqiqatnıñ malümatına köre, Krasnov 2014 senesinden berli rus razvedkasınen çalışa. Onı ve qız arqadaşını fevralniñ 28-ne keçer gecesi patlav aletlerini saqlağan vaqıtta Kiyev civarında yaqaladılar. Ну, короче, выехала вчера утром в 5 утра на Славянск, именно на Славянск, 5 машин. Соответственно, сколько там? Это, ну, 25 человек, где-то так. А Они реально, куча у них было стволов, реально, их сам видел. А кто это? Кто такие? Ну, типа, как бы, просто майдановцы. Ну, не только майдановцы, просто не майдановцы, даже киевляне. Они на Майдане не были особо. То есть они так бывали периодически, когда самые жаркие были моменты. Вот так просто, короче. А откуда у них стволы? Покупали, при нас покупали там. Я видел. Azov saytında peyda olğan malümatqa köre, Stanislav Krasnovnı apisten azat etkenler. Belgilengen 72 saat devamında SBU taqiqatı yaqalanğanğa qabaat çıqarıp olamadı. Tünevin onıñ sağlığı zayıf olğanı sebebinden mahkeme oturışını bugün üylege keçirdiler. Anda ise apiste tutmaqmı ya da azat etmek kibi qararnı almaq kerekler. Tünevin ise mahkeme onıñ qız arqadaşı Oksana Şelestni aqşam evi apisine qaldırdı. Krasnovnıñ sözlerine köre, yaqalanğan vaqıtta SBU hadimleri onı köteklegen. Багато за що? За мою громадську діяльність, за участь в блокаді, за мої кримські, за боротьбу за повернення Криму. Вони просто знущалися, тому що от вони мене, вони всіх нас ненавидять. Це дійсно правда, і це продовжилось більше 8 годин. Мене схопили в магазині, в магазині, відвезли в ліс. Ніякої машини, ніякої вибухівки не було. Неповажний пан прокурор. Будь ласка, надайте людині допомогу. Якщо людина не зможе прийняти участі в судовому засіданні, будемо вже вирішувати питання по ходу, як воно буде. Але розглядати справу, коли людина у мене практично лежить, я не можу. Rusiyeden Qırımğa energokopür qurulışını toqtatqanlar. Sebebi sanki Rusiye yalısı tamanda 6 metr çuqurlıqta belli olmağan bir tsivilizatsiya tapqanlar. Tapılma milâttan evel yedinci-sekizinci asırğa aittir. Anda sanki içilgen suv toplanğan kompleksi bar eken. Arheologlarnıñ fikirine köre, bu tapılma yunanlardan evel olğan tsivilizatsiya qaldıra bilgendir. İşler endi ne vaqıt devam etilecegi belli degil. Kiyevde yaş qırımtatar kinorejissörı Nariman Aliyevniñ üç qısqa filmi taqdim etildi. Bu, Tañ atqanda qaytmaq, Seni sevem ve Sensiz. Soñki film keçenleri Almaniyada ötkerilgen Berlinal festivalinde iştirak etti. Filmlerniñ taqdim merasimine bir çoq insanlar toplaştı, cemaat erbapları, siyasetçiler, artistler. Qırımdan Narimannıñ ailesi de keldi. Nariman çıqarğan kinoda professional aktörlar yoq, rollerni soy-sopları ve qomşuları oynağan. Stsenarist, rejissör ve operator Nariman özü. Episi filmler Qırımda çıqarılğan. Soñki Sensiz filmi altı yıl evelsi yol qazasında elâk olğan ağasına bağışlanğan. То есть каждый из них рассказывает о истории крымско-татарской семьи, поднимает различные проблемы, то есть это все больше взято какого-то ну, из жизни, личного опыта, то есть то, о чем хотелось рассказать, да. Это кино ну, семейное, это кино семейное, я его делал со своими родственниками, близкими, мне очень сильно помогали, много из них были актерами в фильмах. Пір під враженням від е, цих трьох фільмів, і це насправді дуже сильні короткометражки, які, по-перше, передають Крим, мій Крим та дух мого Криму. А по-друге, вони передають і чіпляють, знаєте, е, цінності, ці базові цінності в любові, в дружбі. Вообще все эти три э, короткометражки, они же о любви. Первый фильм о любви отца и сына, второй о любви мужчины и женщины, третий о любви братьев. Третий вообще она глубоко личная. Так уж получилось, что я учился в одной группе в университете вместе э, с Арфаном Селимовым, братом Римана, и я понимаю, какого, сколь много он закладывал вот в эту третью, э, третью ленту. И вы знаете, мне кажется, что э, если это считать дебютом, то это, безусловно, дебют удачный. Гордость, когда вот эти фильмы были, еще я была на выпускном, четвертый курс, пятый курс, мне его руководители говорили, ваш сын не должен размениться, он гений. Пусть на телевидении не разменится, туда не разменится. Я говорю, жить-то как надо. Они говорят, нет, у него большое будущее. И вот вроде, ну, Alla bersin, чтобы soñu hayır olsun. Будем надеяться. Вот чувства переполняются. İnternette Jamala icra etken 1944 yırınıñ instrumental ve lirik versiyası peyda oldı. Onı muzıkant Viktor Danilük yerleştirdi. İnternette qırımtatar yırcısı Eurovideniye 2016 yarışında icra etecek yırğa endi bir qaç kaver türküleri peyda oldı. Bu saatqa soñki haberimiz edi. Sizlerge eyi künler tileyim. Aqşamki Zaman yayınlarımıznı qaçırmañız. Körüşkence.